tei si baya pharo tei sini mon buru ni kaito no nobo dirni sini topic hinke luku basno kristono gosinani sing saibano baksa Kristen kata no probo kristono gosinani tei sakno Kristen ni sadani belai ke lasi thoro ongjang tamni hinba somasni baskango sing lasi de phungjangno jat kusuri hinjanglangno omai ke sing school college bazaro tei tugano suda sing Kristen ni sadani bagi sing belai ke lasi jago even bible no tui himani kham tui himani suda sing lasi jago o lama o nogon thangi sunani sing lasi jago tamni himale sing Kristono tei boni kothama kahamno kaham ke saiman sugini bagi nei sing omai lasi jago abon bagai Prabhu Jisu Kristo mathai 10 ni 32 tei 33 salamoni tongo nuku basngo anogo sike angbo suknahani apni basngo aborokno gosinai phia nuku basngo anogo siake angbo suknahani apni basngo aborokno gosiglak judi sing nuku basngo Kristono gosia eba sakiri hangangke kaidor bosino suknaho gosiglak nisao abo sini bagi belai kheno lasima singsa te klima singsa haise Singlugo sungsani jotto samung kahamni samung kotorni awaimung kotor singlugo especially biar khlaipro bisikse awai kotor bisikse invitation kotor khlai tei asai probo awaimung belai khe singlugo tei sakri man progo singlugo awaimung belai khe kotor khe sing kabang khe awai khlai lai mani lugo Fia o sungsani kotoma gahamni silebo tebo kusugo kotoma gahamni te kotoma sungsani kaham mani silebo tebo kusugo tebo kaham mani ongkha abongkha Prabhu Jisu ani bagi nini bagi kalbari kuso thega kebo phano sino nahira tongmani sing thejani nai tongmani sing noroko klanyani eba noroko himi tongmani sini Prabhu Jisu sino hamjagi jottoni silai damni jottoni silai kaham Prabhu bo sakno sino rilangkha sini bagi rilangkha bo kalbari kuso nini ani bagi sini sungsok nakrjana bagi bo thilangkha theinai sabdan saro thangi pasakha o kothoma gaham abo o sangsar mani rong sero belai kusugo aboni bagini Prabhu nayo o samung kotor o good news abo norok sorogoi ta toni thon eba abono tui norok ta lasi jakri hini Prabhu sino saran naiman se abono karibo sini tomung samungo tongthani sing judi Prabhu Jisu no kaham ke gosiwi phunugi mayang ke Prabhu Jisu ni sakki kaham ke rewi mayang ke sing Kristono gosia ongmani no klayo haise aboni bagai sing sakno Kristen ni sanani kaitoni borok ni sanani bagi ulo tanah hati sing belai khe gorbo ongani kokse karon sino Kristen ni je ringo apro sini Prabhu ni bumung sibai thepe jagi thango sing bisik se kopal gaham sing kaitoni borok ongkha sing bisik se kapal singjak sing kaitoni borok ongkha sing o kothoma gaham no tui tamno lasinani ba o kothoma gaham no tui sing tamni hui tonian ba obo ongkha belai khe o sangsani kono jinis bai sojanani jinis bai bukuri obo belai khe kusungni kusuklo belai khe dam belai khe kotor belai khe kuar abongkha sini Prabhu Jisu Kristo mari sing kono tui asini Bible sing te bolugo Roman 1:16 Kristoni kothoma kahamno tui ang nasia omo poito khainai joto borono mathangna bagi kaituni phan juderoni bagibo buini boroni bagibo hiniso sing kaituni kothoma gahamno tui sing lasinani kokuri te kaisa jaga sijak tongo Paul Korinthe motano simani 1 Korin 9:16 ang kothoma gahamno tui rakhe bisik se hamya sitrano hiniso Paul samani khe judi sing kothoma gahamno tui lasi no hake kothoma gahamni bagi judi sakiri mayake kothoma gahamno judi pilake abose sini bagi lasi jangnai kok hiniso am bagi thadi sing kothoma gahamno tui Prabhu Jisu no tui sing lasina kokuri sing kaitoni thanio khaberai sing phang ke buini pasingo himlai phari kaitoni sino habari